Mơ̆ng anai kâo bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, mơnit anai gơmơi kiăng pơđung đĭ hăng tơlơi ră ruai hăng tơlơi hơdip pôl kơ ta čang rơmang. Laih phung găp ană plơi pla ta dŏ tơguan hăng tơlơi kiăng hmâo tơlơi rơngai, tơlơi hơdip lŏn čar plơi pla ta pô. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa, gơmơi kiăng pơdah đĭ kơ tơlơi bruă mă ñu yap kơ tơlơi abih bang kơnung djuai mơnuih đưm đă hlâo tơdruh ră anai. Ta pơkơdơ̆ng hăng tơlơi gêh gal mơ̆ng pă ñu kơbiă phun ga, laih dơ̆ng hlơi pơgang hĭ kơ bruă ta ñu kah laih. Yua anŭn ayŏng adơi, kơ tơmơi anai lĕ hrơi anai lĕ jing mơi pơđung đĭ hăng tơlơi ră ruai kiăng ta thâo. Anŭn pap ñe anai mơ̆ng anai kâo ruai ƀiă mơnit mông, ƀu hmâo lu mông ôh, jing kiăng thâo kơ mơguah anai, jing lĕ lơ 9, blan 9 anai. Kiăng ană ƀuôn sang ta hmâo tơlơi čang rơmang nanao, laih dơ̆ng thâo krăn kơ bruă ta hlâo adơi ñu truh, laih dơ̆ng abih bang bruă kiăng ană pran jua ta ayŏng adơi ƀuôn sang ta anăm lĕ luh kơ tơlơi răm plư, anăm lĕ luh hăng arăng sĭ pran jua tơlơi pơmĭn ta pô ôh. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa, brơi tơ ih ƀuh klă lĕ thâo pơmĭn, wơ̆t kâo hăng tơ ih. Ta hơdip lŏn ala anai kơ ta ngă, ta kiăng tŭ yua kơ ta. Ta hmâo lĕ sang, hmâo lĕ anŏ kơ ta kiăng ngă. Ta khŏm hmâo lŏn ala, plơi pla, sang anŏ kơ ta pô ayŏng adơi ah. Yua anŭn tơdah ta hơdip rĭm thŭn, rĭm blan, ta hơdip yua kơ arăng đôč. Čang rơmang yua kơ pô arăng đôč yơh pơkơna brơi ta, sĭt nik tơlơi anai ta ƀu thâo hơơi ôh dram gơnam kơ ta pô. Mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai kâo kiăng tơlơi čun ƀiă hăng tơlơi phiăn, lĕ mă bruă hăng tơlơi gêh gal. Kơ mă bruă kơ tơlơi ană mơnuih, kơ ta čang rơmang ƀơi kơ bruă kơ lŏn ala. Anŭn anai đa tơña kâo hiư̆m pă bruă anai arăng djru mơ̆ kơ ta. Yua anŭn. Laih dơ̆ng, hiư̆m pă dah jing bruă mơ̆ng gih kơdih. Ƀing Yuan hiư̆m ñu. Pơ ta anai tơnap mơ̆ rin ƀun, prăk kăk, laih dơ̆ng tơlơi rơgơi kơnuk kơna tơlơi arăng hmâo ôh ñu lĕ. Hiư̆m pă lĕ ta hmâo, ta dưi ngă bruă đĭ čar ta lĕ, wai lăng lŏn čar ta pô lĕ. Ta hơdip hăng Yuan anai, Yuan thâo kra ƀơi jơlan. Ta hơdip hăng Yuan anai, Yuan thâo pơhrăm hră brơi kơ ta. Hơdip hăng Yuan anai, Yuan thâo sĭ dram gơnam ta hmâo blơi hra ngot mơ̆ ƀing ñu. Tơdah Yuan đuaĭ hĭ, Yuan klĕ ta, ta hmâo hra ngot ƀơ̆ng ta. Yua anŭn anai mĕt wa kơ tơlơi anai mơi kiăng ră ruai kơ ƀiă jơlan anai. Ta hơdip, ƀu djơ̆ ta hơdip yua hra ngot. Hra ngot Yuan brơi kơ ta ƀu djơ̆ ñu brơi đôč đač ih blơi mĕ mơ̆. Yua anŭn ayŏng adơi brơi ih thâo klă. Yua anŭn hơnai dơ̆ng. Mơ̆ng anai pơ anăp. Kiă kriê lŏn čar ta pô, hmua pơdai ta pô, ăt ta pă pô, ta sĭ ta pô mơ̆, ƀu hmâo pô hlơi nao sĭ, nao mă nao ôh. Yua anŭn pơ ta kiăng lŏn čar ta pô, pơ Yuan ñu mơ̆ng pă ñu Yuan, Yuan tơdah ñu hơdip ñu pô anŭn ñu dăng sĭ ñu pô tui kơ mơi dŏ čar Thái anai mĕt wa. Brơi ih thâo klă. Lŏn čar ñu pô, plơi pla ñu pô. Ană ƀiă ñu pô sĭ mlĕ, plơi pla ñu pô sĭ mlĕ. Yua mơ̆ čar arăng pơkŏn anai sĭ pơ kơ ñu hmâo ôh. Ñu hmâo ngot hra, hmâo añăm ƀơ̆ng, ñu lu dram gơnam, tơm či hăng tơlơi rơdêh. Tơl, tơlơi mă mŏk, laih dơ̆ng, dram gơnam yua ƀing mah, ƀing kơt prăk plih anai dih. Ană plơi pla sĕ luč. Yua anŭn. Pơ ta lĕ tơdŏ hăng Yuan, ta huĭ Yuan klĕ hĭ plơi pla ñu, pơ ta hmâo ngot ƀơ̆ng, ƀu hmâo samơ̆ čut ôh ih lĕ. Ơ ayŏng adơi. Anŭn tơlơi anai hmâo pha ria kâo pap ñe, tơlơi ƀing pơhiăp, abih bang bruă, ta khŏm pơmĭn pơmĭn, thâo pơklă. Mơi dŏ čar arăng anai, mơi ƀu djơ̆ mơi dŏ đôč đač ôh ayŏng adơi plơi pla. Mơi dŏ anai lĕ mơi kiăng mă bruă kơ ană ƀuôn sang. Mrô sa mơi djru mơi mă bruă kơ mơi pô, mrô dua mơi kiăng pơtlaih kơ ană čư̆ čan ta. Yua anŭn mơi dŏ čar arăng. Anŭn anai tơlơi mă bruă anai lĕ ñu yap hăng tơlơi gêh gal anai lĕ abih bang brơi ta ƀuh klă. Yua anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai ta ƀuh lu mơta, lu jơlan ta tui duah, tui sem hăng hơdră kơ bruă gêh gal. Yua anŭn anai ñu bruă anai hmâo ƀiă lu mơnuih dŏ đing. Yua dah bruă anai, ƀu djơ̆ bruă anai ôh, ta pơkơdơ̆ng hăng phung roh. Mă lŏn ala, hmua pơdai ta. Sui thŭn jun blan anai, mă mơ̆ng sui thŭn jun blan anai, ană plơi pla ta jing ñu đing hĭ kơ tơlơi anai. Bruă anai hmâo sĭt mơ̆. Sa ñu tơña. Dua dơ̆ng hiư̆m pă dah jing bruă anai ta hmâo mơ̆, dram gơnam ta yua ta pô. Ƀing sum ao čut, ƀing dêh dâo, ƀing dram gơnam, ƀing thŏng rơbŏk ta, ƀing ngot hra ta ñu lĕ. Yua anŭn tơlơi anai abih bang mĕt wa, ană mơnuih rĭm tơpul. Ană ƀôn sang ta rơgơi tơlơi kơnuk kơna mă. Brơi ih ƀuh klă thâo kơ pơmĭn. Yua anŭn kơ arăng kiăng djru kơ ta tơdah ta hmâo pô hmâo pran jua khĭn. Laih dơ̆ng ta kơjăp hăng tơlơi mĭn. Ta ƀu hmâo kơƀah sa mơta tơgŭt ôh. Ta lŏn ta pô, kyâo pơtâo ta pô, mah ta pô. Lu, ƀơi anih lŏn ta pơngư ta dih, mah pơkuat, ta lĕ ƀơi dram gơnam lŏn ala anai, dram pơdrŏng sah sosial đôč. Tơdah ta kiă kriê lŏn čar ta pô. Ƀu djơ̆ arăng ôh kiă kriê, ta kiă pô ta, pô ta pô kơnơ̆ng ta mă mơ̆ng pơtâo anŭn ta sĭ, ăt ta prăk mơ̆n. Mă ta čuah ta sĭ, čar ta prăk mơ̆n. Laih dơ̆ng mah ta pô ta mă ta sĭ prăk mơ̆n ƀu yơh. Ta ƀu kiăng hĭ mă prăk ta čar dih ta čar anai kơnơ̆ng ta sĭ mă puih ƀơ̆ng čar ta pô sut khâo čar arăng ta tui hơdip mơ̆n mĕt wa. Yua anŭn. Yua anŭn anai tŭm klŭm kơmơi kiăng răk klĕ hăng tơlơi Yuan. Brơi ih ƀuh klă hăng tơlơi keh kal, tơlơi phiăn kơ ană mơnuih mă prăk. Ñu iâu anŭn tổ chức anŭn quỹ người Thượng anai. Yua hơget lĕ arăng pia, anŭn arăng tơña kơ lĕ hiư̆m pă lĕ quỹ người Thượng, hlơi hiư̆m mă ñu. Boh pơhiăp arăng iâu anŭn tổ chức anai, quỹ người Thượng. Anai đa ñu pơmĭn, ñu lĕ đa quỹ, đa lĕ quỹ dram gơnam, yôm prŏng ñu lĕ. Anŭn ñu čih anŭn MFI. Tơlơi viết tắt ñu anŭn trụ sở ở anih. Ñu lŏt Sanana. Ñu lĕ. Laih dơ̆ng tuyên bố người Tin Lành Tây Nguyên sẽ tổ chức một cuộc biểu hành kéo dài một tuần nhằm kêu gọi tự do tôn giáo. Ih ƀuh yơh. Anai ƀing ih mơ̆ng anăm hmư̆ tơwăl ôh, anai lĕ hlâo kơ anŭn laih. Abih bang bruă arăng pơthưr kơ ană ƀôn sang ta kiăng nao pơthưr, nao ur, nao pơdah abih bang bruă nao hăng tơlơi ŭn tŭ. Quỹ người Thượng anai lĕ, tơlơi quỹ ñu lĕ jing tơpul djru bruă ƀơi anih dŏ, anih lŏt Sanana dih tơpul hơdră hmâo trụ sở ta dih. Yua anŭn. Laih dơ̆ng ñu lĕ. Anai dơ̆ng. Có đẳng cấp tuyên truyền xuyên quốc gia. Ñu iâu ngày mùng 9 tháng 4 năm 2004. Anŭn hlâo dih, anŭn ur krao hlâo dih. Hơget ñu kiăng mă thŭn 2004 anŭn hiư̆m pă. Thông báo hơn 150 người Thượng sẽ tuần hành bất bạo động để cầu kính tại Tây Nguyên. Yua anŭn ta ƀuh kơ tơlơi anai lŏn čar ta pô ta rơkâo arăng brơi ta pơkŏ mơnuih tŭm ƀing akŏ, akŏ, akŏ anŭn lĕ hmâo 150 čô. Kiăng thưr rĭm anih. 50 kual rah. Kiăng thâo krăn, kơ anŭn nao hăng tơlơi keh kal. Ñu iâu bất bạo động, ƀu brơi tơlơi pơrŭng. Anai dih ta nao, tơdah ta nao pơrŭng lĕ ta djă thŏng rơbŏk, ƀôdah anai dih, samơ̆ ta nao hmâo thă thŏng rơbŏk. Ta nao Yuan pia hai bàn tay trắng đôč. Ta nao kiăng brơi rơngai lŏn ala pơkĕ kriê, plơi pla, pô rơngai tơlơi đaŏ. Yua anŭn yơh. Yua anŭn yơh ta. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai. Ñu lĕ, kơ tơlơi anai dơ̆ng lĕ. Sáng ngày mùng 10 tháng 4 năm hơn 9.000 người dân tộc thiểu số, 4.800 người tại Đắk Lắk, 400 người tại Gia Lai, 300 người tại Đắk Nông, với những nhiều trung, nhiều những khi và không tiện đi xe lại đi bộ từ vùng này đến vùng khác. Tơlơi nao khăp kơ lŏn čar, nao pơdah kơ abih bang bruă ngă. Mơ̆ng anŭn ñu hmâo lĕ abih, kơ tơpul anai ñu lĕ hiư̆m. Lăm mơnuih abih bang mơnuih hmâo 4.800 čô ƀơi anih Dak Lak. Laih dơ̆ng 400 mơnuih Gia Lai, 300 mơnuih Dak Nông. Laih dơ̆ng lu mơnuih mơkăn dơ̆ng ñu lĕ. Di chuyển lu anih pơkŏn, hăng tơlơi nao rơkâo tơlơi keh kal. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh ană ƀôn sang ta ƀu lĕ ta hur har, tŏ năm mă mơ̆ng 2004. Ră anai hmâo, hơnai lĕ dua, tơlơi 2022 laih. Mă mơ̆ng 2004 truh anai 20 thŭn laih. Yua tơlơi anai, yua tai hrơi anai yơh. Abih bang bruă ană ƀôn sang thâo khăp sĭt nik kơ lŏn čar. Thâo kiăng kơ plơi pla, thâo kiăng hmâo tơlơi rơngai. Samơ̆ hiư̆m pă. Ƀơi wah hơdră ñu, lu kơ ayŏng adơi plơi pla ta dŏ mă bruă asâo Yuan anai yơh, pơgang kơ abih bang bruă. Dŏ čar Mi ta mă bruă asâo Yuan mơ̆n. Dŏ kơdŏp čar arăng laih dŏ ngă bruă asâo Yuan mơ̆n. Ƀu yơh. Yua anŭn anai ta pơtai, ta anŭn ră anai ta ƀuh kơ ană plơi pla lĕ. Đa ană plơi pla ta gŭt ngă tah, ană plơi pla ta ƀu pơdah yŏng pă, yua abih bang yua mơ̆ng ta sel mĕt wa. Tơlơi anai kâo ƀuh ih lĕ wơ̆t ƀuh kâo pô mơ̆n, yua dah abih bang bruă. Ta ka ƀu thâo pơklă. Yua anŭn tơlơi anăm kơkuh anai lĕ kơmơi pơtô kiăng đung đĭ hăng tơlơi mơthưr, kơ tơlơi asăp đung anai lĕ brơi abih bang kơnung, kơnung, tôm klông kơnung djuai mơnuih, brơi ta ƀuh klă, thâo pơmĭn. Ta nao yơh, nao hăng pơdah abih bang, anăm nao pơdŏp ôh. Tui kơ hmâo hiăp kâo ƀuh lĕ lu wơ̆t, kơ ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih čar tơngia, ta pơdŏp yơh, anăm ră ruai huĭ ră thâo, huĭ ră ƀuh, huĭ ră pơdjai kơ ta. Hơpin ta pơdjai dơ̆ng, ană plơi pla ta djai mơ̆n. Hơnai ta lĕ, ih brơi wơ̆t ană plơi pla ta ur kơ ta, ană plơi pla ta ur ta, yua hơget, arăng ƀuh ană ta ngă bruă ƀu hur har ôh či. Ană plơi pla nao ih. Pơ ta dŏ lĕ ta dŏ lăng, arăng čăm ƀing ană ƀôn sang lĕ ta tlao ta. Ta anŭn ta rơngot mĕt wa. Mơ̆ng ñu nao lĕ ta kơ ta khŏm pơdah hĭ bruă ta kơ̆t ta ngă ta dưi dŏ pơ anăp. Tui kơ mơi pô anai, hmư̆ ană ƀôn sang ur krao. Mơi mă rup ñu, mă video ñu, mơi phŏng đĭ. Brơi thế giới anai thâo. Ƀu yơh. Anŭn kah. Anai đưm đă lah hlâo tơ ur lăng hmâo đa lah hơblan mơ̆n kah hmư̆. Mơ̆ng đai ai čô tơ yơh. Peh mơ̆n hmư̆. Ƀuh rup, ƀuh kơt ôh. Yua hơget, yua mơ̆ ta ƀu thâo mă bruă ayŏng adơi. Ta hăng huĭ kơ arăng, ta ƀu pơdah. Dah pơdah huĭ rơngiă kơ sar kơ ta. Dah ta pơdah lĕ huĭ ta ƀu khĭn glĕ pơ Việt Nam ôh lĕ, ƀu yơh. Hiư̆m pă thâo jing lĕ. Yua anŭn mơ̆ng anai, mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang anŭn abih wơ̆t kâo hăng ih abih bang bruă ta anăm lăng, tơ rơnŭk đưm dih ñu rơgao laih. Pơ hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m ta kiăng ngă, ta hmâo tơlơi pơmĭn hloh kơ anŭn dơ̆ng. Djơ̆ mơ̆n ta pơmĭn sĕ ƀai hơđăp anŭn. Ƀai hơđăp ñu rơgao laih, ñu ƀu thâo jing. Bruă phrâo anai ta nao hăng tơlơi pơdah, mơthưr ta ƀă anih ta ƀă plơi. Mơ̆ng anai kâo pap ñe abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp ih hlâo abih mơ̆ laih. Hrơi anai laih jing mơguah. Jing blan 9. Lơ 9 mơ̆n. Thun 2022 anai. Brơi ih krăp lăng mơguah anai mông 6 mông. Mơi dŏ hiăp anai brơi kơ thang lăng anai ƀuh klă abih bang hơdră. Kiăng ta thâo pơmĭn lăng klă ta anăm rŭng răng sa mơta lơkơt ôh. Rơnŭk hlâo phara hăng rơnŭk anai. Rơnŭk hlâo dih lĕ ta djă hăng tơlơi Yuan wơ̆t ra điện thoại trăng anai đôč. Pơ rơnŭk ta anai, ƀuh rup ih, ƀuh rup kâo. Ñu phong phú hloh jing. Hăng tơlơi pơngač, hăng tơlơi đah hloh abih bang. Ta hmâo tơlơi čang rơmang, ta tui hăng tơlơi keh kal lŏn ala kơ ta pô. Yua anŭn ayŏng adơi, mơ̆ng anai bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.